Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иумӕ уӕ фезмӕлӕнт искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕнт адӕмы хъыг, Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иумӕ уӕ разынӕнт иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц, Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй-чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай нӕ истам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл ма, фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, Иумӕ нӕ рамбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ гадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры. Е мардзӕ исчи! Бынтон сӕфт кӕнӕм.